Zoo siab tau sib ntsib. Qhov peb sib ntsib no mas yog Vajtswv txoj kev hlub es koj thiab kuv peb thiaj tau sib ntsib. Qhov peb sib ntsib no tsis yog yuam kev, tiam sis peb yeej npaj siab los tau ntau lub hli lawm es peb thiaj tau sib ntsib sib pom li no. Ua ntej peb yuav sib ntsib sib pom no mas yeej yog vim muaj cov xib fwb, cov txwj laug lossis cov tub ntxhais hluas hlub Vajtswv, lawv sib sib thov Vajtswv kawg es peb thiaj tau tuaj sib pom li no, mas yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Ces ua ntej no thov saib siab rau cov xib fwb hauv pawg ntseeg, los rau cov txwj laug, los rau cov kam kas uas cab lub rooj txhawb siab zaum no, es peb thiaj tau tuaj sib ntsib. Rau qhov no es peb npuaj teg ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv. Dhau qhov ntawd lawm peb zoo siab uas muaj cov xib fwb uas hlub hlub Vajtswv es tau tuaj muab Vajtswv txoj lus qhia rau peb, xws li xib Tooj los xib Nug los xib Muaj Kub lawv sawv daws thiab peb npuaj teg ua Vajtswv tsaug es thov Vajtswv foom koob hmoov rau lawv. Ces tshuav tshwj xeeb yog peb tus xib hwb Zeb thiab yom, peb npuaj teg rau nws thiab. Ces tshuav peb cov txwj laug cov ua zaub ua mov es peb thiaj tau noj kaj siab lug li no thiab es muaj cov zov tsheb, muaj cov kws kho mob es pab peb, peb thiaj khov kho li no, peb npuaj teg ua Vajtswv tsaug, Vajtswv foom koob hmoov rau lawv. Zoo siab tau sib ntsib. Tej zaum nej puas tau paub kuv thiab os? Cov tsis tau paub tsa tes. Cov tsis tsa tes paub puas yog? Zoo siab uas nej paub kuv coob kawg yom. Tab sis tej zaum nej hnov txog kuv lub npe ces nej xav tias ntshe kuv yog tus loj loj, tab sis tseeb thiaj pom cas me me xwb yom. Li ntawd los ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tsim tau yus zoo tshaj plaws lawm, amees. Hnub no mas kuv tau txais zaj hais tias lub rooj txhawb siab zaum no mas peb muaj lub npe hais tias ua lub teeb ci rau tiam tsaus ntuj no yom, ces peb nyeem Vajtswv txoj lus ua ke no, ib ob peb. Lo lus ntawd yog lub hauv paus txoj sia, thiab txoj sia ntawd yog qhov kaj rau neeg pom kev. Qhov kaj ntawd ci tuaj rau hauv qhov tsaus, thiab qhov tsaus laum tsis tau qhov kaj kom tsaus. Peb thov Vajtswv. Tswv Yexus uas yog peb leej Txiv, peb thov txhawb nqa thiab qhuas koj, peb ua tsaug rau koj txoj kev zoo koj pub rau peb los sib ntsib. Hnub no peb yuav los kawm koj txoj lus. Vaj Ntsujplig, thov koj ua hauj lwm hauv peb txhua tus lub siab, es txhua lo lus nyuag yaus yuav hais tawm ntawd kom yog los ntawm Vajtswv. Vaj Ntsujplig tus Dawbhuv yog tus tshoov nyuag yaus lub siab hais rau cov hluas to taub nkag siab xwb. Thov ntawm Yexus lub npe, Amees. Txoj lus ntawd yog lub hauv paus txoj sia, thiab txoj sia ntawd yog qhov kaj rau neeg ntiaj teb, rau neeg pom kev. Qhov kaj ntawd ci tuaj rau hauv qhov tsaus thiab qhov tsaus laum tsis tau kom qhov kaj ntawd tsaus. Zoo siab kawg li yom, uas Vajtswv txoj lus tau hais. Es peb nyeem nqe no ntxiv, saum no ntxiv, ib ob peb. Txib ib tug txiv neej Yauhas los qhia rau sawv daws txog qhov kaj, kom txhua tus uas tau hnov txoj lus ntawd thiaj los ntseeg. Yauhas tsis yog qhov kaj, nws tsuas los qhia qhov kaj xwb. Qhov kaj ntawd yog qhov tseeb uas los rau hauv ntiaj teb no, thiab ci rau txhua haiv neeg pom kev. Zoo kawg nkaus yom, hnub no lub hauv qhov peb yuav kawm mas yog hais txog tias thaum qhov kaj, thaum qhov tsaus na yom, lossis thaum qhov kaj ci tuaj qhov tsaus yuav ploj mus. Thaum qhov kaj ci tuaj qhov tsaus yuav ploj mus. Peb sawv daws nyeem ua ke nrov nrov ua ke. Vim li cas thaum qhov kaj ci tuaj qhov tsaus thiaj yuav ploj mus? Vim li cas? Lub hnub tawm tuaj, lub ntiaj teb yuav pom kev kaj nrig puas yog? Vim li cas lub hnub tawm tuaj, lub ntiaj teb ho kaj nrig? Vim lub hnub yog qhov kaj puas yog? Raws li cov tub txawj ntse tau hais tseg hais tias Lub ntiaj teb no yog tsis muaj lub hnub, nej xav hais tias txhua yam tej xyoob ntoo nroj tsuag peb tib neeg puas yuav ciaj sia? Ha, tsis ciaj. Kuv xav kom peb pom, peb muab ib lub phiab khwb ib co nyom rau tom tiaj. Ob peb hlis nej mus tsa saib cov nyom nyob hauv lub phiab khwb hauv zoo li cas? Daj rhuv thiab tuag mus lawm puas yog? Yog li ntawd lub hnub ntawd cov duab tshav ntuj ntawd nws muaj nuj nqis kawg nkaus. Raws li cov kws kho mob doctor tau hais tseg hais tias peb cov me nyuam mos thaum yug tau los ntawd, xav kom cov me nyuam ntawd khov mas yuav tsum coj mus ziab tshav. Ib hnub no yog 1 xuab moos los 2 xuab moos ntawd. Yog peb tsis coj me nyuam yaus mus ziab tshav no ces me nyuam yaus tej pob txha tsis khov, vim zoo nkaus cov nroj uas nyob ntawm tej ntug kwj ha. Nej mus saib cov ntoo nyob ntawm tej ntug kwj ha seb nws loj tau tuaj lav kav, mos mos dawb dawb siab siab cuag li vim ua cas? Vim tsis tau tshav ntuj. Ces yog li ntawd cov ntoo nyob saum roob me me tab sis mas khov khov cuag li vim tau tshav ntuj ntau heev no. Ces ntawd peb cov me me no tau tshav ntuj ntau heev, amees. Yog li ntawd, duab tshav ntuj tseem yog ib qho vitamin D thiab no, vitamin D thiab. Ces yog li ntawd cov duab tshav ntuj ntawd muaj nuj nqis heev rau cov peb txhua tus. Kuv xav nug nej hais tias vim li cas Vajtswv ho tsis tsim peb hnub ib, Vajtswv ho tsim peb rau hnub rau? Thaum twg muaj lub hnub lub hli txhua yam lawm, xyoob ntoo lawm, ua cas Vajtswv ho tsis tsim peb ua ntej kiag yog peb tseem ceeb npaum li ntawd? Vim li cas? Vim Vajtswv paub tias peb tseem ceeb npaum li no mas Vajtswv thiaj li tsim peb rau hnub rau. Vim rau qhov tias yog Vajtswv tsim peb hnub ib na, hnub ntawd peb tsis muaj xyoob ntoo ntshe peb yuav ua tsis tau pa li. Puas yog li ntawd? Thiab yog li ntawd hnub ntawd tsis tau muaj lub hnub lub hli na, ces peb yuav tsis khov na. Vajtswv tsim rau peb yog hnub rau, hnub ntawd yog hnub uas zoo kawg nkaus, hnub ntawd txhua yam txhij, tsim kiag tau peb los ces peb khov kho ua pa kaj siab lug vim yog hnub ntawd yog txhua yam xyoob ntoo ua pa txhij txhua lawm. Amees. Tsim nyog qhuas Vajtswv, amees. Yog li ntawd thaum lub hnub tawm tuaj qhov tsaus twb yuav ploj mus puas yog? Puas yog? Yog li ntawd, Vajtswv puas yog qhov kaj? Puas yog? Yog Vajtswv yog qhov kaj tiag tiag, thaum peb nkag tuaj rau hauv Vajtswv lub tuam tsev lawm peb yuav pom hais tias peb dub li cas puas yog? Puas yog thiab? Yog koj xav paub tias koj dub li cas koj mus saib Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus yuav tias koj txhob ua txhaum li no ua txhaum li tod, ces thaum koj nkag rau hauv Vajtswv lub tuam tsev lawm saib Vajtswv txoj lus lawm, Vajtswv yog qhov kaj tiag tiag, Vajtswv yuav ua rau peb pom tau hais tias peb dub lossis peb dawb. Yog lub ntiaj teb no tsis muaj lub hnub peb puas paub tias cov ntxhais no zoo nkauj npaum li no, puas paub? Tsaus ntuj nti xwb ua cas paub tias lawv zoo nkauj na, puas yog? Puas yog thiab? Peb yuav paub tias tes paj ntawd xim liab xim ntsuab xim pab yeeb xim dawb, puas yog muaj lub hnub qhia peb thiaj pom? Puas yog? Ne, yog li ntawd qhov kaj puas tseem ceeb? Qi muag sab, qi muag. Puas pom dab tsi li? Zoo li cas xwb? Tsaus ntuj nti. Ruaj muag. Pom dab tsi? Yog nej teb yog lawm, pom kev vim qhov ci ntawd tuaj puas yog? Nej sim mus rua muag rau qhov tsaus ntuj seb puas pom dab tsi. Ua tsaug nej teb thwb kawg lawm yog. Yog li ntawd, Vajtswv yog qhov kaj. Qhov tsaus yeej tsis muaj peev xwm yuav laum kom tau qhov kaj ntawd kom tsaus li. Thaum kuv xav txog zaj no yog ib zaj uas zoo siab tshaj plaws li. Kuv zoo siab tshaj plaws ua cas? Vajtswv yog qhov kaj, tsis muaj leej twg ua kom tsaus tau. Kuv zoo siab tshaj plaws qhov kuv pom tau hais tias kuv yog leej twg, yog vim Vajtswv muaj qhov kaj. Amees. Hnub no koj puas tau pom tias koj yog leej twg? Koj yog leej twg? Koj yog leej twg? Ha? Yog Vajtswv tus me nyuam vim yog muaj qhov kaj peb thiaj pom puas yog? Zoo tiag tiag li. Yog li ntawd vim li cas qhov kaj ci tuaj qhov tsaus ho ploj mus lawm? Peb saib os, nqe ib. Vim qhov kaj yog lub hauv paus txoj sia. Puas yog li ntawd? Puas yog? Qhov no yog Vajtswv txoj lus ntawm Yauhas npawg tab peb nyiam hais puas yog? Yog li ntawd cov hnub ntawd, cov duab hnub ntawd ci tuaj teb paj nkoj paj ntoos puas tawg zoo nkauj? Puas tawg? Yog tsis muaj tus duab tshav ntuj tej paj ntawd puas tawg zoo nkauj thiab? Ne, yog peb tsis tej xyoob tej ntoo no ciaj sia puas yog muaj cov duab tshav ntuj? Yog tiag. Yog li ntawd cov duab tshav ntuj ntawd thiaj yog lub hauv paus txoj sia, puas yog li ntawd? Yog li ntawd cov ntawd twb ua tau tej ntawd ciaj sia, Vajtswv haj yam ua rau peb ciaj sia. Amees. Yog li ntawd peb tuaj nyob ntawm qhov kaj, peb tuaj nyob ntawm qhov ciaj sia, ua cas peb tsis ciaj li? Tuaj nyob rua los hawv huav, qi muag ntuj nti xwb, zoo nkaus tus neeg tab tom yuav ntog yuav ntog yuav ntog mus lawm xwb. Nej puas zoo siab qhov peb nyob ntawm Vajtswv yog qhov pom kev, puas zoo siab? Ua cas ntsej muag ntshau ntsho xwb? Ua tsaug uas nej muaj nplooj siab hlub Vajtswv es yus tuaj ua a tas mas. Ob hnub no los nej tseem zaum tau, ua tsaug vim yog nej txoj kev hlub Vajtswv. Amees. Zoo kawg nkaus li. Vim qhov kaj yog lub hauv paus txoj sia. Yog hais tias qhov kaj yog lub hauv paus txoj sia, yog peb ntseeg lawm puas tuag? Puas tuag? Ua cas cov ntseeg tseem niaj hnub tuag? Tuag nqaij tawv xwb, tsis tuag sab ntsuj plig. Lo lus uas tuag no kuv kuj xoom cai kawg. Kuv tau mus tshawb fawb lo lus phas xas Henplais es thawj thawj lo lus sau qhov tias, lo lus phas xas Grik es ntawm uas Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias tus ntseeg Vajtswv Leej Tub yuav tsis tuag na. Lo ntawd txhais hais tias ntseeg Vajtswv Leej Tub, tus no yuav tsis ncaim Vajtswv mus ib txhis no na, yuav nrog Vajtswv nyob no na, tus ntseeg Vajtswv Leej Tub na. Kuv noog nej, tus neeg tuag, nws puas rov los ntsib peb lawm? Puas los lawm? Yog lawm. Tus neeg uas tsis ntseeg Vajtswv yuav raug ncaim Vajtswv mus yam tsis muaj hnub rov los li tus neeg tuag no na. Ces hnub no peb ntseeg Vajtswv ces peb yuav tsis ncaim Vajtswv. Amees. Hnub no txawm peb nyob deb me me los xij peem vim peb cev nqaij daim tawv yog neeg txhaum, tab sis muaj ib hnub, hnub ntawd, hnub ntawd yog hnub twg? Hnub ntawd yog hnub ntawd. Puas yog hnub ntawd? Hnub ntawd yog hnub twg? Hnub ntawd yog hnub ntawd. Tswv Yexus yeej hais tias hnub ntawd no thiab puas yog? Hnub twg? Hnub ntawd. Hnub ntawd peb yuav tsis tuag lawm. Amees. Hais rau tus ntawm koj phooj ywg, tus phooj ywg koj sab tias hnub ntawd koj yuav tsis tuag lawm. Cia li luag ntxhi koj nyob ntawm qhov kaj lawm, hais rau ntawd. Nej puas zoo siab thiab? Kuv zoo siab tshaj plaws li thaum kuv npaj zaj no kuv zoo siab tshaj li. Kuv zoo siab heev, kuv thiaj coj kuv txoj kev zoo siab tuaj qhia nej hais tias hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg peb ntseeg peb yuav tsis tuag. Koj ntseeg koj tus poj niam los koj yeej kawg tuag, puas yog? Koj ntseeg koj tus txiv los koj yeej tuag, puas yog li ntawd? Koj ntseeg leej twg los yeej tuag, tab sis ntseeg Yexus tsis tuag. Amees. Ntau zaus peb ntseeg peb tus hluas nkauj ces peb txoj kev cia siab tuag lawm. Kuv ntseeg tias nws yuav hlub kuv ib sim neej no na, cas ob hnub no tsis tso, thaum Valentine yog. Tab sis Yexus tsis ua li ntawd rau peb ib sim neej. Amees. Nco ntsoov, Yauhas tshooj 3 nqe 16 tias rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb heev kawg li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb, tus uas ntseeg nws leej tub tus ntawd yuav tsis, tiam sis ntev dhawv. Hais rau tus ntawm koj ib sab tias hnub no koj tau txoj sia ntev dhawv ib txhis lawm. Vim koj ntseeg qhov tseeb. Yexus yog lub hauv paus txoj sia rau koj. Nej puas zoo siab thiab? Zoo tiag tiag li. Thaum kuv kawm txog zaj no, ua rau kuv muaj nqis lawm ntau heev. Vim ua cas? Ib tug neeg ntsuag no li yus no na, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj txiv, txom nyem tshaj plaws, es yus zoo nqi dab tsi hauv lub ntiaj teb no? Tab sis thaum kuv los saib qhov no, kuv pom tau tias kuv muaj nqis heev. Ntau zaus kuv tsav tsheb mus txoj kev nkhaus kuv yeej tsis xav nkhaus li lawm, tso ncaj kiag. Vim li cas? Ntau zaus kuv yeej thov Vajtswv tias Vajtswv, niag me li yus no na, tsis zoo dab tsi lawm. Tab sis Vajtswv teb rau kuv hais tias, koj txawm me los kuv yog lub hauv paus txoj sia rau koj. Amees. Nej nrhiav ib tug neeg hais tias koj puas kam tuag nrog kuv? Nws tias, ua, kom kuv tuag nrog koj, koj tuag kuv tuag koj. Tiam sis Yexus hais li cas? Cia kuv tuag hloov koj. Amees. Hais rau tus ntawm koj ib sab tias koj tseem muaj nqis heev. Txhob tuag mog. Yexus tuag hloov koj lawm. Nco ntsoov na, hais rau yus tus kheej tias kuv tseem muaj nqis heev. Kuv yuav tsis tuag. Kuv yuav nyob ntawm no. Nco ntsoov nyob ntawm no kom Vajtswv tau ntsej muag. Amees. Tseeb tiag peb yog tus tuag lawm. Puas yog? Tus tam sim no ua pa no yog leej twg? Leej twg? Ha? Xwb muaj yeej los? Tsis yog. Yog kuv mas kuv tuag lawm ntev, tiam sis vim Yexus tuag hloov kuv, hnub no kuv twb tsis tuag. Amees. Peb muab tiag rau Tswv Yexus. Hauv ntiaj teb no kuv ntsuag nom tab sis ntawm Vajtswv kuv tsis ntsuag Vajtswv. Amees. Peb muab tiag rau Vajtswv. Hauv ntiaj teb kuv yog tus me tshaj plaws thiab kuv yog tus tsis tsim txiaj tshaj plaws, tab sis ntawm Yexus kuv yog ib lub teeb. Amees. Muab tiag rau Vajtswv. Hais rau tus ntawm koj ib sab tias hnub no koj yog tus tseem ceeb tshaj rau Vajtswv. Yog koj yog lub teeb lawm, koj yog neeg muaj nqis ntawm Vajtswv lawm, koj puas zoo siab? Yog zoo siab lawm, hais haleluyas qhov Vajtswv. Hais tag nrho hauv lub siab. Xav thov lub suab haleluyas qhuas Vajtswv tus hlub peb. Muaj ntau zaus kuv xav tuag lawm xwb. Muaj ntau zaus kuv xav tias cia kuv tuag mus. Kuv xav tias txoj sia no yog kuv txoj no, tab sis kuv muab saib mus saib los cas txoj sia kuv ua pa no tsis yog kuv txoj. Txoj sia kuv ua pa no cas yog los saum Vajtswv os. Puas yog thiab? Ntau zaus yus xav tias txoj niag sia no muab tuag kiag, tsis zoo. Tab yus los saib hauv Vaj Lug Kub no, ua cas yus txoj sia no cas tsis yog yus txoj, yog Tswv Yexus muab rau yus. Puas yog li ntawd? Yog li ntawd ces yus thiaj tseem muaj nqis. Amees. Txawm coob leej ntau tus hais tias, niag phem li koj nyob hnyav av tuag mus, niag zoo li koj phem tuag mus, tuag mus. No los Yexus hais tias, cia kuv tuag cia koj ciaj. Yexus hais li ntawd puas yog? Puas yog? Yexus thiaj los tuag saum ntoo khaub lig hloov peb lawm. Amees. Hnub no peb thiaj pom lub ntiaj teb vim yog Yexus ua qhov kaj rau peb. Amees. No thiaj qhia tau tias Yexus yog lub hauv paus txoj sia. Amees. Nco qab ntsoov na, peb muaj qhov tseeb muaj txoj sia lawm, ua neeg nyob nrog txoj kev vam, tsis txhob nyob nroo nroo, tsis txhob nyob nrhau nrho, tsis txhob nyob rau txoj kev tuag, tiam sis nyob ntawm txoj kev vam. Amees. Nco qab ntsoov li ntawd. Vajtswv txoj lus ntawm no ne, 1 Yauhas tshooj 5 nqe 11, 12 tias lo lus tim khawv ntawd yog li no: Vajtswv pub txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau peb lawm. Txoj sia ntawd yog Vajtswv tus tub ntag. Tus uas muaj Leej Tub, tus ntawd thiaj muaj txoj sia. Tus uas tsis muaj Leej Tub, tus ntawd tsis muaj txoj sia. Hnub no peb puas tau muaj Tswv Yexus? Yog koj muaj Tswv Yexus ua koj tus Tswv hauv koj lub siab lawm tiag tiag, hnub no koj yog tus neeg muaj txoj sia lawm. Amees. Lawv ntsia koj, lawv tias zoo li koj ces tuag mus, zoo li koj nyob hnyav av. Peb ua phem npaum li no rau koj los koj tsis paub li, koj yog neeg ruam ntshe koj yog neeg tuag lawm. Hais rau yus tus kheej tias kuv tsis yog neeg tuag, tiam sis kuv yog neeg muaj sia hauv Yexus. Kuv yog neeg muaj sia hauv Yexus. Vim li cas peb thiaj yog neeg muaj sia hauv Yexus? Yexus muaj sia nyob, lawv ntaus Yexus, yog Yexus pom cem? Ntaus koj yog Yexus pom cem? Yexus puas muaj sia? Qhov lawv ua phem rau peb, peb tsis paub, tsis tau txhais hais tias peb yog neeg tuag puas yog? Puas yog? Qhov lawv ua phem rau peb, peb tsis paub, tsis tau txhais hais tias peb yog neeg ruam puas yog? Qhov lawv ua phem rau peb, peb tsis paub, tsis tau txhais hais tias peb phem puas yog? Tus yuav yeej tsis tas hais ib lo lus li yeej yeej puas yog? Yexus tsis hais, thaum kawg Yexus puas yog tus yeej? Hais rau tus ntawm koj ib sab tias tsis tas hais ib lo lus koj yeej yog tus yeej. Nco ntsoov, ua tsaug, ua tsaug. Nco ntsoov na. Nej xav li cas xwb? Xav li cas? Puas kam tsis hais lus? Puas kam os? Puas tiag mas? Ua cas ho hais li ntawd? Yexus tias lawv ntaus koj sab laug tig sab xis rau, ntaus sab xis tig sab laug rau. Tswv Yexus, puas yog kuv tseem ciab? Qhov lawv ntaus peb, peb tsis paub tsis tau txhais tias peb ruam na. Puas yog? Tiam sis lawv ntaus peb, peb tsis paub txhais tau hais tias peb yog Vajtswv tus me nyuam lawm tiag tiag. Amees. Koj nco ntsoov txhob ntaus lwm tus na. Koj ua phem rau luag, luag tsis paub tsis tau txhais tias luag ruam na. Nco ntsoov tias tus uas ruam tshaj plaws yog tus ntaus, puas yog? Puas yog? Puas yog? Koj twb ntaus luag na, koj twb tsis paub tu siab na, zoo koj sab tes no lwj tas koj qhuas pob kab tib. Sab tes no lwj tas ib yam, kuv tias lawv nej saib kuv pob kab tib tshaj plaws no, puas yog? Puas yog li ntawd? Ha? Txawm hais tias yog thiab. Sab tes lwj lawm, sab tes ntawd yog sab tes tsis pov kab tib, puas yog? Hnub koj ua phem rau luag koj zoo zoo siab txhais tau tias koj tsis pov kab tib. Puas yog li ntawd? Hnub no qhov kaj tawm los koj yuav paub tias koj phem npaum cas. Ua ntej koj yuav tuaj qhov no koj cem lwm tus heev npaum cas, koj cem koj niam heev npaum cas, koj cem koj tus hluas nraug heev npaum cas, ua phem npaum li cas, es koj tseem muaj ntsej muag tuaj sawv rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag qhua tias Vajtswv yog yus txiv thiab no los? Txiv yeej zoo li tub lawm, txiv zoo li me nyuam lawm, es koj phem npaum li koj, koj tias Vajtswv yog koj txiv tau li cas? Ha? Nej xav seb, puas tsim nyog peb ua Vajtswv me nyuam lawm? Puas tsim nyog? Tus neeg txhaum li ntawd puas tsim nyog thiab? Tus neeg txhaum no puas tsim nyog hlub? Tus neeg txhaum zoo li no puas tsim nyog pab thiab? Peb puas ntxub tus neeg phem ntawd thiab? Puas ntxim hlub thiab? Ha? Leej twg txawm tias ntxim hlub thiab? Leej twg tias ntxim hlub ntoo tej nws seb. Tus neeg phem ntxim ntxub tshaj plaws puas yog? Tus neeg tub sab puas ntxim ntxub? Tus neeg ntxeev siab puas ntxim ntxub? Es nej ntxeev siab rau Yexus dab tsi? Ha? Yexus yog tus hlub peb tshaj plaws puas yog? Puas yog? Es koj ntxeev siab rau Yexus dab tsi? Yog peb hais li no txaj muag tshaj plaws lawm puas yog? Puas yog? Yuav muaj teb tso ntawv siab qhia tus Tswv tiag dag xwb. Kuv yeej tsis hlub. Puas yog li no? Ua cas nej tsis hais li ntawd? Peb tab meeg dag Vajtswv los ntawm lub siab dawb paug puas yog? Nej xav tias nej yuav dag tau Vajtswv no los? Kalatias tshooj 6 nqe 7 hais tias nej txhob xav yuam kev tias nej yuav dag tau Vajtswv. Peb txhua tus yeej yuav tau sau raws li tej uas peb tseb. Hais rau koj, tus me tub hluas, tus me ntxhais hluas, tso tseg os mog. Vajtswv dawb huv heev. Hmo ntuj los Vajtswv yeej kaj nrig li qub. Hmo ntuj yog hmo lawv mus ua kev txhaum heev tshaj plaws puas yog? Puas yog? Ua cas los mus ua hmo ntuj? Lawv xav tias qhov ntawd tsaus tsis muaj leej twg pom na puas yog? Tab sis Vajtswv tias nruab hnub thiab hmo ntuj zoo ib yam xwb puas yog? Es yog ntawd peb yuav hais cas? Ces Kalatias tshooj 6 nqe 7 thiaj tias peb yuav dag tsis tau Vajtswv puas yog? Puas yog? Hais rau yus tus kheej tias tso tseg na, koj dag tsis tau Vajtswv. Hais mas, nej cov tseem tsis kam hais thiab, hais ntshai tsam ua tsis tau los. Hais rau yus tus kheej tias tso tseg ho mog, dag tsis tau Vajtswv. Tsis kam hais li. Tsuas mus ntxiv, Nau-es ntseeg Nau-es puas tuag? Vajtswv tias kom Nau-es txua nkauj na. Thaum ntawd dej tsis tau, hnyav ntiaj teb ntawd ntuj tsis tau los nag dua li. Tus neeg mus txua nkauj tus ntawd ntshe neeg vwm os puas yog? Puas yog? Nau-es yuav tau vwm na, Nau-es txua nkauj Nau-es tsis vwm Nau-es thiab ciaj txoj sia zaum no peb hais tias ntseeg Vajtswv na dawb huv na. Ua yuav nej cov neeg koj ntseeg Vajtswv dawb huv li nej ruam. Nau-es tsis ruam puas yog? Nau-es thiaj dim dej nyab, peb cov ntse peb thiaj mag dej nyab ntawd puas yog? Puas yog li ntawd? Ntseeg peb thiaj tsis tuag, amees. Tsuas mus ntxiv. Cas tsis hnov suab? Dab laug, dab laug ua cas? Tus no yog dab tsi? Dab laug ua kom peb ua cas? Dab laug hem los ua kom peb puas tsuaj, ua kom peb tuag. Tiam sis peb saib sab tom no ua cas? Saib zog to pliag ntsis. Thaum dab ua kom peb tuag, Tswv Yexus los ua kom peb ua cas? Ua kom peb ua cas? Ciaj sia ntxim hlub tuaj puas yog? Leej twg zoo nkaus tus dab pob txha ntawd lawm? Yuav tsis kav tias yus yog na, tab sis tam sim no dab tau thauj pob txha pawg lug ntawm qhov. Yog peb tsis ntseeg qhov tseeb, peb tsis cia qhov tseeb yog tus coj peb ces peb zoo nkaus tus neeg tuag, peb yuav tau dab tswj hwm zoo li no xwb. Yauhas tshooj 10 nqe 10 tias tub sab laug los yog ua kom peb tuag na. Puas txaus ntshai thiab? Puas txaus ntshai? Ua cas peb ho nyiam qhov tsaus ntuj? Txaus ntshai npaum no cas ho nyiam qhov tsaus ntuj? Tsis teb li. Ntshai heev ces lwm mus. Peb mas peb ntshai qhov tsaus ntuj, nej puas ntshai os? Puas ntshai? Ntshai mas txhob ua txhaum na. Nej ua txhaum li no nej daim niag duab nej twb ntshai lawm na, peb tseem mus nrog dab nyob ntuj tawg thiab yuav ua cas lawm? Puas yog? Puas xav nrog dab nyob? Ua neeg zoo na. Tsuas mus ntxiv theem ob na. Vim ua cas qhov kaj ntawd tsis tuaj, ua cas qhov tsaus yuav ploj mus? Theem thib ob, vim qhov kaj yog qhov tseeb, puas yog? Puas yog? Thaum qhov kaj tsis tuaj peb puas pom qhov tseeb? Puas pom? Xim dab tsi no? Tus sau sau ntawd yog xim dab tsi? Qi mus saib. Qhov no yog xim dab tsi? Tsis paub puas yog? Ruaj mus tau. Yog li ntawd, thaum tsis muaj qhov tseeb peb tsis paub tias leej twg yog tus hlub tiag puas yog? Puas yog? Nej puas tau xeev raug rog? Yog kuv xav pom cov neeg raug rog lawm tsa tes saib. Cov neeg raug rog tsa tes. Tus raug rog na tsa tes. Nqi nqi nqi. Tus uas tso luag lawm tsa tes. Nqi nqi. Yog li ntawd, tus raug rog yog tus hlub tiag. Tus raug rog yog tus hlub tiag, tab sis tus uas tso luag yog tus hlub dag. Puas yog li ntawd? Yog li ntawd, Yexus yog tus raug rog puas yog? Peb yog tus tso Yexus puas yog? Yog li ntawd peb yog tus hlub tiag los hlub dag? Ne, nco ntsoov, muaj qhov kaj thiab qhov tsaus peb thiaj paub tias qhov kaj zoo dua qhov tsaus puas yog? Yog li ntawd muaj tus hlub dag thiab muaj tus hlub tiag, peb thiaj paub tias tus hlub tiag yog hlub li cas. Ces yog li ntawd hnub no Yexus yog qhov tseeb puas yog? Yauhas tshooj 1 nqe 9 hais txog qhov tseeb ntawd yuav tso peb dim. Yauhas tshooj 8 hais txog nqe 32 hais txog qhov tseeb yuav tso peb dim. Hnub no Yexus hais ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 6 hais li cas? Ib ob peb. Yexus teb Thaumas hais tias, Kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus tsuag tau leej Txiv, tsuas yog mus ntawm Yexus mus xwb thiaj mus tau. Amees. Yexus tias, Yexus qhia tseeb hais tias no puas yog? Puas yog? Koj puas zoo siab tias hnub no koj tau tus hlub tiag lawm? Puas zoo siab? Hais rau tus ntawm koj sab tias, me phooj ywg, hnub no koj tau tus hlub tiag lawm, hlub tiag tiag na. Txhob tso Yexus tseg, hais li ntawd. Yexus yog tus pab peb dim, amees. Leej twg hais tias Yexus pab kuv dim lawm tsa tes. Nqis. Yog li ntawd txhob tso Yexus tseg lawm na, puas hnov? Puas hnov? Puas hnov? Xuas saib peb puas muaj pob ntseg? Puas hnov lus? Yog li ntawd mloog mloog lus na. Nco ntsoov os. Tab ib pliag rov qab ua txhaum li qub. Thawm thib ob, qhov tseeb ntawd yog cas? Qhov tseeb xwb thiaj tso peb dim ne. Txoj xaus uas khi peb, txoj kev tsaus ntuj uas khi peb los ntawm Yexus lub npe plam tas lawm tiag tiag. Nej puas zoo siab qhov peb dim lawm? Puas zoo siab? Vim qhov kaj xwb puas yog? Zoo siab tiag tiag li. Dim lawm tiag tiag. Tsuas mus ntxiv, 1 Petus tshooj 5 nqe 8 hais tias nej yuav tsum ceev faj zov tos, tsis txhob nkees, rau qhov dab ntxwg nyoog yog tus uas nej tus yeeb ncuab, nws mus mus los los ib yam li tus tsov ntxhuav quaj nrhiav tom tsiaj noj. Peb zoo li tus poj niam no, tsov yog dab ntxwg nyoog, tab tom mus mus los los yuav tom koj noj xwb. Nco ntsoov, txhob tso Yexus tseg, txhob khiav tawm ntawm Yexus mus, tsov thiaj tsis tom. Amees. Nco ntsoov na, khiav tawm ntawm Yexus mus yog ua cas? Koj tus niag hluas nraug yuav ib tais niag fawm hnub Valentine rau yus noj, yus txawm sim tso kiag Yexus tseg. Hnub niag Valentine ntawd lawv pub liab tais fawm xwb, es txawm sim tso tseg. Tsis tas ntawd lawv muab lub niag paj, muab ib nyuag xeem na, es ib daim 10 txhiab 10 txhiab, 10 nyuag daim tuaj yus, yus txawm sim zoo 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 siab, niag nrog kiag niag ntsis ntseeg ntawd mus, es tso kiag Vajtswv tseg. Yexus tua kiag txhiv koj es koj twb tsis pom li. Puas yog? Es koj tso Yexus tseg dab tsi mas? Ib nyuag xeem nyiaj koj pauv Yexus los? Ntsiag tas lawm na. Txaj muag tshaj puas yog? Puas yog thiab? Koj niag hluas nraug tsis ntseeg ntawd na. Nqa kiag ib nyuag xeem nyiaj tuaj rau koj ces koj tias, koj yog tus hlub kuv tshaj ai. Ua cas koj tseem sim tso Vajtswv tseg mas? Ua cas koj yuav yooj yim npaum li koj mas? Yexus hlub koj luaj li, Yexus twb tsis tau ua rau koj poob kua muag li ne, ua cas koj ua dab tsi li ntawd? Hloov, amees. Txhob ua ntxiv na. Peb cov hluas los ib yam, koj yog tus ntseeg na, koj yog tus ntseeg na, koj yog tus ntseeg na. Yus lub siab hais ntawd rau yus tas li los mus tham hluas nkauj kiag li cas kuj kav liam. Tsis xom cai lub suab hais tias koj yog tus ntseeg ntawd li. Hloov, txhob ua li qub ntxiv lawm, koj thiaj yuav yog lub teeb ci tau. Hnub no peb tuaj qhov no Vajtswv yog qhov kaj, peb yuav pom tias peb txhaum ntau npaum li cas puas yog? Puas yog thiab? Hais tias tus ntseeg siab zoo na, peb cov tub ntxhais ntseeg no mas siab coob tshaj plaws na. Dag tseem tseem xwb. Twb tsis nco luag lus tias niam nco, nco luag daim npav, nco luag tsev paj xwb, nco luag thaum luag lwm tus muab yus tso xwb. Tos koj raug tso los koj lub neej tsaus ntuj los vim koj siab phem heev puas yog? Puas yog? Txhob ua siab phem ntxiv lawm na, puas hnov? Qhov tseeb thiaj pab tau peb mus ntuj ceeb tsheej na. Txoj kev kaj nrig ntawm Yauhas tshooj 8 nqe 12 hais tias, kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas ntseeg kuv thiab lawv kuv qab, tus ntawd yuav tau lub neej tshav ntuj nrig. Tus uas taug Vajtswv txoj kev yuav mus ntuj ceeb tsheej tshav ntuj nrig, tiam sis tus uas mus rau txoj kev pas tij, hau luam yeeb fais, ua kev nkauj kev nraug, yuav pais rau txoj kev tsaus ntuj nti. Twb tsis tau tuag na, thaum ciaj los yeej tsaus ntuj nti na. Puas yog thiab? Nej mus tom qhov tsaus ntuj mas nej tsis twg tsis twg tsis twg tsis twg na. Cov nplaim taws ntawd mas kub tshaj plaws mas nws mus tsis twg tsis twg no mob ib ce na. Hloov, amees. Mus txuas ntxiv theem peb. Vim qhov kaj ci yog qhov dawb huv kawg nkaus. Qhov kaj yog qhov dawb huv kawg nkaus. Puas yog? Puas yog? Nej sim ntsia lub fais no puas dawb? Puas dawb huv kawg nkaus thiab? Dawb huv kawg. Tab sis Vajtswv tseem dawb tshaj no, amees. Vajtswv txoj lus hais no tias kev dawb huv ci tuaj yog tsis muaj kev txhaum no na. Vajtswv ci ntsa iab vim tsis muaj kev txhaum. Yaxayas tshooj 6 nqe 3 tias, lawv ib tug hais rau ib tug hais tias, dawb huv, dawb huv, Vajtswv tus muaj hwj chim loj kawg nkaus, nws yog tus dawb huv, nws lub tshwj chim ci ntsa iab thoob plaws hauv qab ntuj. Amees. Peb hais ua ke, dawb huv, dawb huv no ob zaug, ib ob peb. Dawb huv, dawb huv, dawb huv. Vajtswv yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus. Dawb huv, dawb huv. Nco ntsoov na, Vajtswv yog tus dawb huv, dawb huv. Lo lus Henplais hais ob zaug tias dawb huv, dawb huv, dawb huv peb zaug li no mas muaj nqis heev, mas thiaj hais peb zaug sib tshooj no na. Yog ntawd Vajtswv yog tus dawb huv heev heev, tab sis dab Ntxwg Nyoog yog cas? Hais cas? Lucifer no. Luaj yeeb faib, npai kab thob, npias xaws nab kheeb, poob paub, collagen, tseem tshuav ntau yam thiab. Yeeb dawb, yeeb liab, kev nkauj kev nraug, poj niam thov poj niam, txiv neej thov txiv neej, kev ntxeev siab, tsis nyeem Vajluskub, tsis pe hawm. Hais li no, tsaug zog hauv tshawb, ua TikTok, tham luag txiv, yuav txiv suav. Sib nraus sib tso. Lucifer tias tej no yog kuv li. Yog nej ua li no, nej yog kuv me nyuam, cov neeg dag, yog tag nrho. Tsis nyiam qhov tseeb, hais dag xwb. Ua phem rau lwm tus. Hloov puas hnov? Yog peb yeej mloog tau ces Ntxwg Nyoog yuav hais ntau ntxiv xwb hos. Nej cia kuv pe mas pe tsis muaj hnub tas li tiag. Hnav tiaj lus, tawm hmo ntuj. Hnav tsho taw hauv siab, ntshaw nyiaj, txaus lub ntiaj teb. Ntxwg Nyoog hais tag txhua yam li. Peb nyeem qhov no, ib ob peb. Amees. Ntxwg Nyoog yeej hais tas li li os. Ya happy. Tsis mloog ntxiv lawm. Kev dawb huv ci tuaj yog kev kov yeej. Amees. Yexus los hauv ntiaj teb no, Yexus yog tus dawb huv kawg nkaus. Nws txoj kev tuag saum ntoo khaub lig yog txoj kev dawb huv, ci tuaj yog txoj kev kov yeej. Hnub no koj thiab kuv wb thiaj yeej dab Ntxwg Nyoog lawm. Amees. Cia li hais haleluyas nrov nrov qhuas Vajtswv. Zoo tiag tiag li, Tswv Yexus los Tswv Yexus tias, nej cia li txais txoj kev kaj siab. Kuv mus saum ntuj lawm, kuv yuav rov los tos nej. Kuv mus tua chaw tos, ib hnub kuv yuav los tos nej. Kuv mus nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Yexus ib hnub tom ntej Yexus rov qab los. Amees. Yuav los tos txhua tus nyob hauv qhov kaj mus nrog Vajtswv nyob. Amees. Mathais tshooj 28 nqe 18 hais tias, Tswv Yexus txav los ze thiab hais tias, lub hwj chim saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no, Vajtswv twb muab rau kuv lawm. Amees. Lub hwj chim muab rau Yexus lawm. Amees. Yexus yog tus kov yeej txhua yam. Nyeem nqe no ua ke, ib peb. Amees. Zoo siab tiag tiag, Yexus yog tus kav tag nrho saum ntuj thiab hauv ntiaj teb no lawm. Yog li ntawd hnub no peb tsis txhob ntshai lawm. Amees. Nco ntsoov na, peb kawm los xaus li no lawm. Nyeem qhov no ua ke, ib ob peb. Ib. Ob. Peb. Li no xwb tiag. Nej muaj dab tsi nug? Xaus lawm lauj? Puas sab thiab? Puas tsaug zog? Tswv Yexus yog qhov dawb huv kawg nkaus. Amees. 40 nas this lawm. Qi muag peb thov Vajtswv. Xav hnub no hauv koj lub neej muaj dab tsi yog kev txhaum, koj puas sawv tau ntawm Vajtswv lub xub ntiag? Phau Ntawv Nkauj tshooj 15 nqe 1 hais tias, tus Tswv, leej twg thiaj yuav tsim nyog mus saum lub roob Xi-oos uas yog lub roob dawb huv? Yuav tsum yog tus niaj hnub mloog koj txoj lus thiab ua lub neej dawb huv thiaj mus tau.